Уи бзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит Жәларбжьаратәи агра-ааглыхратә цәыргақәҵа ахьтәы ҭагаланы 2018 аҟны Аԥснытәи аарыхыҩцәа ралахәра еиҿызкааз. Атәыла ахада аиԥылара иалахәыз ирыдиныҳәалеит ацәыргақәҵаҿы изыԥсахаз аҳамҭақәа. Рауль Ҳаџьымба аекономикеи ақыҭанхамҩеи рминистррақәа рнапы ианиҵеит абизнес маҷи абжьаратәии ацхыраара рыҭаразы ихымԥадатәу ауснагӡатәқәа рыдыркыларц. Урыстәыла иҟоу ахәаахәҭратә хаҭарнак Олег Барцыц Аԥсны Ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәеит ацәыргақәҵа аиҿкааразы имҩаԥыргаз аусурақәа ахәшьара ҳаракы ахьриҭаз. Иара убас атәыла ахада инапаҿы ииҭеит «Аҳәаанырцәтәи атәылақәа» аноминациаҿы ацәыргақәҵаҿы иара аҟны алагалазы Аԥсны аиҳабыра зыԥсахаз аҳамҭа хада агран-при. Мероприятия, которые проводятся на сегодняшний день, дают основания говорить, что мы не стоим на месте, что у нас есть те возможности, те результаты, которые дают основания говорить, что идёт процесс становления нашего государства. Те, кто вовлечён в этот процесс, демонстрируют свою готовность надлежащим образом представлять наши предприятия, наши возможности, которые есть сегодня в стране. Это важно для того, чтобы мы состоялись. Это важно для того, чтобы нас знали, нас слышали и видели бы, и выстраивали бы с нами те отношения, которые будут полезны сегодня, завтра, на перспективу. Конечно, мы много раз отмечали, что хотелось бы, чтобы те предприятия, которые демонстрируют свои успехи, те возможности, которые сегодня у них есть, нарастали бы для того, чтобы увязывать с рынком России. Понимаем, что мы не та страна, которая могла бы в таких огромных объёмах насыщать рынок России. Но исходя из того качества, которое есть у нас на сегодняшний день, а сегодня в мире достаточно активно используются эти возможности, добиваться именно в этом направлении успехов. Ну, в свою очередь, государство непосредственно должно поддерживать это производство, создавать возможности для того, чтобы их усилия были бы наращиваемы со стороны и самих непосредственно производителей, и с поддержки государства. Созидательная энергия наших людей, наших производителей, бизнесменов, вместе с усилиями государства дают достаточно ощутимый эффект. В этом году я хочу подчеркнуть, что так же, как и в прошлом году, все расходы по представлению нашей сельхозпродукции взяло на себя правительство. Я хочу результаты этого участия оценить как максимально масштабные и максимально успешные. Ну, конечно, прежде всего, это наша продукция. Действительно, российский рынок испытывает острый нарастающий интерес к абхазской сельхозпродукции. Это мы заметили и замечаем каждый год, но этот интерес растёт. Урыстәылатәи агра-ааглыхра цәыргақәҵа иалахәыз дырԥылеит иара убас Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба. Аиҳабыра рхантәаҩы Урыстәыла агра-ааглыхра цәыргақәҵаҿы аԥсуа павилион аиҿкааҩцәеи иара убас заалыҵ цәырызгаз аусҭкылаҩцәеи реихьӡарақәа рыдиныҳәалеит. Аԥыза-министр аусҭкылаҩцәа аҳаҭыртә шәҟәқәа риҭеит Урыстәылатәи ацәыргақәҵаҿы Аԥсны аалыҵқәа иаадырԥшыз аихьӡарақәа рзы. Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахәаахәҭратә хаҭарнак Олег Барцыц иазгәеиҭеит, ахьтәы ҭагалан аҟны Аԥснытәи анаплакыҩцәа ралахәра хықәкы хадас ишамоу Урыстәылеи аҳәаанырцәтәи аџьармыкьақәеи рхархәаҩцәа ҳаалыҵ дырбара. Хочу поздравить вас вот с таким успехом, сказать огромное спасибо за ваш труд. Спасибо, Олег Мсасович, и вашей группе, которая огромную работу провела. Дай Бог, чтобы у нас впереди были ещё больше успехи, и не только на выставках, а чтобы мы могли своей продукцией обеспечивать полностью необходимость в этой продукции нашей страны. А вам ещё раз огромное спасибо, что вы показали товар лицом, что вы показали возможности и действительность Абхазии. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аиааиразы амедалқәа рнапаҿы ириҭеит Пицундатәи абаталион аибашьцәа. Атәыла ахада аветеранцәа ирыдиныҳәалеит аиааиреи ахьыԥшымреи рымш 25 шықәса ахыҵра. Вы все заслужили и больших наград. Самой большой наградой для нашего народа является мирная, спокойная жизнь. Я всех вас поздравляю с нашими великими праздниками, которые для нас являются важнейшей в истории нашего государства, в истории становления нашего государства. Больше таких побед в нашей истории не должно быть. Победы должны быть на мирном поприще, в строительстве государства. В течение 25 лет сделано немало. И многое из того, что сделано, нужно сохранить и приумножить. Вокруг нас происходят сложные процессы, которые так или иначе связаны с нашей жизнью. Не учитывать это мы не можем. Но говорить о том, что мы сидим и ничего не делаем, сложа руки, ожидаем какой-то либо извне помощи, это неправда. Мы и послевоенный период, и сегодня доказали всему миру, что мы можем строить государство. Особенно послевоенный период, когда нужно было создавать институты власти, государства, создавать все те инструменты, которые бы сохранили нашу государственность. И это было сделано, несмотря на все те трудности экономического характера, социального. Мы сегодня имеем при всех тех сложностях, о которых говорят, государство, которое признано рядом других государств. Я слышу разные разговоры. На днях были проведены так называемые молодежные встречи, форум молодежный, где говорилось о многих вопросах. Часть из этих вопросов, да, действительно имеет место быть. Но говорить о том, что у нас ничего нет в государстве, наверное, это не самое правильное. Если бы мы с вами не работали бы, наверное, мы не смогли бы достичь того, что мы имеем на сегодняшний день. Не все идеально. Но не хочу перечислять всех тех моментов, которые показывают о том, что наше государство живет и развивается. Но они есть. И от них отмахнуться нельзя. Просто ради политики говорить о том, что у нас все плохо, это не самое лучшее действие. Что касается тех же решений, которые там принимаются о моей добровольной отставке, я думаю, что нам надо понять, есть Конституция, и я буду себя вести в соответствии с этой Конституцией. А что касается будущего, никто не запрещает себя демонстрировать на этой политической арене, говорить о своих позициях и доносить до народа свою точку зрения. Кто бы это ни был во главе государства. Мы все вместе должны менять положение дел. Я приехал к вам и считаю для себя честью вручить эти награды вам, тем, кто прошел этот сложный путь. Путь войны, послевоенного периода и непростого сегодняшнего пути, который мы проходим вместе с вами. Еще раз вас всех поздравляю. Добра нам всем, мира. Аԥсны Жәларбжьаратәи еибашьраҿы игаз аиааира аҟны рлагалазы аиааиразы амедал ранашьоуп 119-ҩык Пицундатәи абаталион аибашьцәа. Ареспубликатә политикатә партиа Аԥсны жәлар ракзаара афорум ахҳәаа азыҟанаҵеит ааигәа Аҟәа имҩаԥысыз Аԥсны аҿар рфорум аҟны атәыла ахада иҿҳәара аиаанӡа ԥхьатәара ицаразы иқәгылаз адҵа аҟаҵара. Аизараҿы рцәажәара зегь зызкыз Аԥсны Ахада ԥхьатәара ицаразы адҵа аҟаҵара акәын. Убри аан аӡәгьы иҽазишәомызт атәыла ахада иконституциатә напынҵақәа раанкылара, иуристтә шьаҭак азыԥшаара, иарбан ҳәынҭқарратә цәгьоуроу ахада иҟаиҵаз азакәанԥҵара инаҭаз аҿҳәара аиаанӡа инапынҵақәа аанижьыртә еиԥш ҳәа азгәаҭоуп ахҳәааҿы. Убри аан Аԥсны жәлар ракзаара афорум аҳәамҭаҿы ишарбоу ала, арҭ ахцәажәарақәа реиҿкааҩцәа ирҭаху акоуп, амчрахь ахынҳәра. Убри аан Аԥсны Ахада иааиуа алхрақәа рҿы дырԥырхагоуп. Ҳоппонентцәа излашьақәдырӷәӷәо ала, Рауль Ҳаџьымба иреитинг лаҟәуп. Ус анакәха, алхрақәа раан ас еиԥш иҟоу акандидат ицәшәара аҭахӡам. Избан нас, аоппозициа атәыла ахада иҿҳәара аиаанӡа инапынҵақәа аанижьырц азы дҵаны изықәдыргыло? Уи иаанаго дара рылшарақәа ирықәгәыӷӡом, ҳауаажәлар рҟынтәгьы адгылара рымам ҳәоуп. Аԥсны ауааԥсыра реиҳараҩык хазы игоу политикцәақәак амчрахь рнагаразы аҭагылазаашьа аруадаҩра рҭахӡам ҳәа азгәаҭоуп ареспубликатә политикатә партиа Аԥсны жәлар ракзаара афорум апресс-маҵзура иҟанаҵо ахҳәааҿы. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иаҵанакуа арҵаратә центр актәи акурс акурсантцәа аҭоуба шьҭарҵеит Ахьӡ-аԥша апарк аҟны. Аусеилыргатә далахәын аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Гари Аршба. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Сынтәа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иаҵанакуа арҵаратә центр ашҟа 74-ҩык абитуриентцәа арзаҳал аларҵеит. Аҭоуба ашьҭаҵара иаԥсахеит аибашьҩы қәыԥш икурс иахысыз 65-ҩык акурсантцәа. Урҭ рахьтә 28-ҩык ҭыԥҳацәоуп. Сыԥсадгьыл амаҵ азызурц сҭахуп. Схәыҷы аахыс гәҭакыс исыман ашкол амилициа сҭаларц, сагьҭалт. Сҩызцәа зегьы ирзеиӷьасшьар сҭахуп раԥхьаҟа аманшәалара, рыгәҭакқәа зегьы наӡарц, Аԥсны амаҵ азыруаларц, Аԥсны аҳәынҭқарра аминистрра ахьӡ шьҭырхырц. Иҳәатәуп аҵара ибзиаӡаны иалго акурсантцәа амилициа алеитенант ҳәа ахьӡ шрыхҵахо, иԥсыҽны зхы аазырԥшуа алеитенант еиҵбы ҳәа. Аҩныҵҟатәи аусқәа рраионтә ҟәшақәа рҟынтәи иаарышьҭыз шьҭа икурсантцәахаз аҿар рҵара хыркәшаны ианалгалак ашьҭахь ихынҳәуеит араионқәа рышҟа, аҳәынҭқарра ишахәҭоу еиԥш амаҵ азуразы. Ҭоуба зуеит, аҵыхәтәанда сыҟазарц, сыԥсадгьыли сыуаажәлари рмаҵура сазыхианы, ишысыхьчо, ԥсыцқьарыла, фырхаҵарыла, леишәа бзиала, зегь рыла сҿырԥшыганы схы шаасырԥшуа. Аҭоуба зуаз акурсантцәа иахьа рхала иҟамызт. Урҭ ирыцааит адгылара рызҭоз рҭаацәа. Рхәыҷқәа акрызҵазкуаз ажәақәа ианрыԥхьоз ргәы ԥшаауан. Бонда Шьанаа иахьа иԥҳа длыцны дааит. Лара амилициа ашкол аҭаларазы агәазыҳәара лыман. Абар лыгәҭакгьы нагӡахеит лҭаацәа ирыбзоураны. Абџьар бзиа илбоит хәыҷнатә, аха сара Афганистан саан, убри аахыс абџьар саҵагылоуп, иара саргьы сыҷкәынгьы офицерская школа дҭоуп, аԥшьбатәи акурс дакурсантуп. Ларгьы абри абас лҭаххан дцеит, убри ада уаҳа ҽаџьара ааилҳан абра дҭалеит, иахьа ҭоуба лыдылкылоит. Иахьатәи аамҭазы Аҟәатәи амилициа ашкол аушьҭымҭацәа зегьы аус руеит аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа, аҭакԥхықәра зцу аусқәа рҿы. Иаарласны урҭ ирхыԥхьаӡалахо 65-ҩык акурсантцәа аҭоуба анышьҭарҵа ашьҭахь агәырӷьаратә цәаҳәа ианысит. Аҵыхәтәан зегьы гәаларшәагас рфотосахьақәа еицҭырхит. Нал Чхинџьериа-иԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахәашаҽны Ҟрым ауааԥсыра аҵыхәтәантәи рымҩахь инаскьаргеит Хьыршьтәи аполитехникатә коллеџь аҟны иҟалаз атрагедиатә хҭыс иахҟьаны зыԥсҭазаара иалҵыз 17-ҩык. Ари ахҭыс хлымӡаахс рхатә хьаак еиԥшҵәҟьа ирыдыркылеит Аԥсны иқәынхо ауааԥсыра зегьы. Аҟәа Урыстәылатәи ацҳаражәҳәарҭаҿы аԥхьа иҭахаз ргәаларшәара аҳаҭыр азы акциа мҩаԥган. Уи еиҿыркааит Аԥсны аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилаки аҿартә еиҿкаара аԥеиԥши. Акциа иалахәыз ашәҭқәа шьҭарҵеит ацҳаражәҳәарҭа аҿаԥхьа. Жьҭаара 20 жәларбжьаратәи астатистика иамшны иԥхьаӡоуп. Ари аныҳәа Аԥсны инарҭбааны иазгәарымҭозаргьы, астатистика аусбарҭа аҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы иара ахатә ҭыԥ ааннакылоит. Ҳтәыла астатистика аусбарҭа аусзуҩцәа ирызкуп Фатима Гергиаԥҳа излархиаз анҵамҭа ҷыда. Аҳәынҭқарратә статистика усбарҭа аусура хацыркын асовет аамҭазы. Усҟантәи ашықәсқәа рзы Нестор Лакоба иҟаиҵаз ажәалагала инақәыршәаны астатистикатә ҟәша аартын. Уи аахыс ахьӡқәа рҽырыԥсахуазаргьы, иара инанагӡо хықәкы акакәын: аҳәынҭқарратә статистика ашьақәыргылара, уи аҭҵаара. Иахьатәи аамҭазы асоциалтә, економикатә политика аганахьала аихшьааларақәа абри ҳусбарҭаҿоуп иахьыҟоу. Ираҳҭо ацифрақәа рыла апрограммақәа мҩаԥыргоит, игәарҭоит аизҳазыӷьара иҳамоу, аиҵахара ахьҳамоу, ҳхыԥхьаӡара заҟа ыҟоу, заҟа дгьыл ҳаҵанакуа, аҽаҩра заҟа иҭаргало, аалыҵ заҟа ҳамоу ҳәа убас иҵегьы. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы аҳәынҭқарратә статистика аусбарҭа акыр шықәса напхгара азылуан Зоиа Аҩӡԥҳа. Иуҳәар алшоит усҟантәи аамҭазы астатистика аусбарҭа ашьақәыргылара аус ауразы илылыршаз рацәоуп ҳәа. Иахьазы араҟа аус руеит 50-ҩык аусзуҩцәа, дара зегьы зԥышәа ҳараку, ззанааҭ здыруа роуп. Урыстәылатәи рколлегацәеи дареи аимадара бзиа рыбжьоуп, ирҿырҵаауагьы рацәоуп. Урыстәылатәи астатистикатә усбарҭеи Аԥснытәи астатистикатә усбарҭеи иҳамоуп аимадара, есхышықәса иаҵаҩуеит ҳусбарҭақәа рыбжьара аиқәшаҳаҭра, ацхыраара ҳзаарҵоит методологиа аганахьала, избанзар, уажә ҳазҭагылоу аамҭа џьармыкьа аамҭоуп, аметодологиа иҳақәқәо рацәоуп, ишыҟаҵатәу ҳәа, убри зегьы акәамаҵамарақәа, шықәсык ахь ҩынтә, хынтә, ԥшьынтәгьы семинарқәа ҳзымҩаԥыргоит, ҳквалификациа азҳарҳауеит. Аԥсны араионқәа зегьы рҿы акәзар, аус руеит аҳәынҭқарратә статистика аусбарҭа ҟәшақәа. Уаҟа еизырго аматериалқәа роуп арахь иаарышьҭуа анаҩс алкаақәа злаҟарҵо. Урҭ рраион иаҵанакуа хыԥхьаӡарақәа ихыршьаалоит. Нас ҳара иаҳзаарҭиуеит. Ҳаргьы ара араионқәа зегь неидкыланы, Аҟәа ақалақь илацҵаны, игәцаракны ҳахәаԥшуеит, ихаҳшьаалоит анализ азуны, таблицаҵас, иара иаҵанакуа абри ҳцифрақәа, ҳаихшьаалақәа хәыҷык анализ азуны убыс иҳашьҭуеит аиҳабырахь. Аԥсны Урыстәыла инасханаҵы ашьҭахь раԥхьаӡа акәын 2011 шықәса рзы имҩаԥган ауааԥсыра ашәҟәы рҭагалара. Ари имариамыз усын, Урыстәылантәи ааԥхьара рыман аспециалистцәа, дара ахылаԥшра арҭон Аԥсны аҩныҵҟа ауааԥсыра ашәҟәы рҭагалара шымҩаԥысуаз. Ари раԥхьатәи ԥышәан, сгәы иаанагоит, ҳаԥхьа ишьҭоу ауааԥсыра ашәҟәы рҭагаларазы аус маншәаланы имҩаԥысып ҳәа, азгәалҭеит астатистика усбарҭа аиҳабы Кама Кокиаԥҳа. Ҳреспублика аҭагылазаашьа зырбо ахыԥхьаӡара, заҟаҩ иқәынхо, милаҭла, зҳәаз еиԥш, ҭыԥла, абри зегь аилкааразы имҩаԥган ауаажәлар шәҟәы рҭагалара. Уи мҩаԥган 2011 шықәса рзы. Аџьабаа ду адылбалеит убри аамҭазы ари аусбарҭа напхгаҩыс иҟаз Аҩӡба Зоиа. Аҳәынҭқарратә статистика аусбарҭаҿы иҟоуп имаҷымкәа аҟәшақәа. Дара зегьы рнапы злаку аусқәа еиуеиԥшым. Иаҳҳәозар, ҩнаҭацыԥхьаӡа ирҭаан аҭаацәа рбиуџьет ҭызҵаауа аҟәша. Дара рнапы иануп мызкы иалагӡан аҭаацәа рыбжьаратәла инырхуа аԥара аҭҵаара. Убри аан астатистика аусбарҭа аусзуҩцәа ирҳәон аҭҵаарақәа зҽрылазырхәо аҭаацәарақәа шмаҷу, убас ҳреспубликаҿы 140 аҭӡы шракәу иҭырҵааз. Саида Базԥҳа астатистикатә усбарҭаҿы 12 шықәса ҵуеит аус луеижьҭеи. Уи аамҭа иалагӡан лара ақыҭанхамҩатә усбарҭа иадҳәалан имҩаԥылгахьоу аҭҵаарақәа маҷым. Лара илҳәоит, сынтәа ахәаҷа-маҷақәа ирыхҟьаны ақыҭанхамҩа ааха ӷәӷәа шаиуз. Зегь реиҳа иҵарны ақыҭанхамҩаҿы иқәгылоу уаҩуп, зегьы ирдыруа абри амырмылташь ҳәа изҿу. Ҳотчетқәа иаарышьҭуазгьы зегьы иҭацәны иаарышьҭуеит, избанзар, рызегьы ақыҭанхамҩа иаадрыхуаз рызегьы иқәнагеит, ирфеит, убри азыҳәан убри зегь реиҳа иҵаулоу проблема, иахьатәи аамҭа азыҳәан убри апроблемоуп. Ақыҭанхаҩы иҟынтәи ҳара информациа кымзарак акы ҳзыгаӡом, иҳауӡом, иаҳирбо акгьы имаӡам. Иҳәатәуп иара убасгьы, аҳәынҭқарратә статистикатә усбарҭа аспециалистцәа ҿарацәа шадрыԥхьало, анапхгара рҟынтәи урҭ ахылаԥшра ахаҵгылара ишрымоу. Абра аусура салагаанӡа сара исыздырӡомызт абас усбарҭак аҿы абри ҳара Аԥсны аҭагылазаашьа зегь убартә ишҳамоу. Убасгьы аекономикатә рбагақәа рнаҩсангьы ҳара ара иаҳбарҭоуп Аԥсны заҟа наплак ыҟоу, убысгьы заҟа уаа ықәынхо. Астатистика аусбарҭа аиҳабы Кама Гогиаԥҳа илҳәоит аԥсуа бызшәа арҿиара азакәан инақәыршәаны русбарҭа аусура аԥсуа бызшәахьы аиагара иахьазы аус адулара ишаҿу. Аихшьаалақәа уажәнатәгьы ҳалагеит ԥсышәала рыҩра, атерминқәа, абри аекономика иадҳәалоу атерминқәагьы ҿыц иӡбатәхазгьы ҟалеит, уигьы абжьы ҳарго ҳалагеит, изаҳақәоугьы ыҟоуп, аха ҩышықәса, хышықәса рыҩныҵҟа абри акомитет ҳацхрааны, сгәы иаанагоит, раԥхьаӡатәи проектны абри аԥсуа бызшәа аусурҭаҿы аларҵәара ҳәа абри ҳалагарцгьы ҳгәы иҭоуп. Ҳусуцәа шамахамзар зегьы аԥсуа бызшәа рдыруеит, ҩыџьа иҳамоуп егьырҭ амилаҭқәа иреиуоу, иаҳҳәап, абра ацентр аппарат аҿы, урҭгьы акурсқәа ирхысхьеит, иааҳҳәо зегь раҳауеит, егьцәажәоит. Иааидкылан иуҳәозар, астатистика аусбарҭа аусзуҩцәа рнапы иҵыргахьоу ацифрақәа рыла ауп еиуеиԥшым аусбарҭақәеи ҳминистррақәеи аус шыруа. Дара ирыдыргало аихшьаалақәа даара азҿлымҳара амоуп. Уажә ҳара ҳминистрра аусураҿы иаҳҳәозар, ахархәара ду амоуп, иаҳҳәап, абри ахныҟәгаратә минимум урҭ иҳарҭо адыррала, астатистика иҳарҭо адыррала ҳхы иаҳархәоит. Аулафахәышәараҿоума, атәанчахәшәароума, егьирахь ацхыраагӡақәа ршәараҿы даара ахархәара ду змоуп. Иара аҟынӡа макьана ҳзымҩаӡацзаргьы, уи нас хықәкыс иҳамоуп, аус здаҳулоуп. Анаҩс, иаҳҳәап, иахьа атәылауаа рхыԥхьаӡара, урҭ рықәрала рҭагылазаашьа, урҭ ҳахәаԥшуазар, уи иаҳнарбоит ҳаԥхьаҟатәи ҳус, ҳаԥхьаҟатәи ҳҭагылазаашьа, шаҟаҩы атәанчаҩцәа ҳзааираны иҟоу, шаҟаҩы ацхыраагӡақәа рҭаху, убас иҵегьы аҭагылазаашьақәа. Аԥсны аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба астатистика аусбарҭа аусура дазааҭгыло иҳәеит аҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы дара иалкаауа аҭыԥ шааныркыло атәы. Иара егьырҭ аҳәынҭқаррақәа урыхәаԥшуазаргьы, астатистика азҵаарақәа аԥхьа урыхәаԥшуазар, аҷыда аҭыԥ ааннакылоит егьырҭ аҳәынҭқаррақәа. Бзеицәаҳҵари апроблемақәагьы ыҟоуп, аха нас излауала дара аус руеит, урҭгьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Иахьатәи амш иналархәны ирыдысныҳәалар сҭахуп, русура аҵакы даара иӷәӷәоуп, идууп. Аҳәынҭқарратә статистика аусбарҭа аусура мышкгьы иаангылом, дара ахылаԥшра зырҭо маҷым агәабзиарахьчара, атуризм, адемографиа, акультура уҳәа егьырҭ ахырхарҭақәа рҿгьы. Дара иҟарҵо астатистикатә еихшьаалақәа ирыбзоураны аҳәынҭқарра аԥхьаҟа аҿиара алыршахоит. Фатима Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәылрыԥшь араион Ҵабал ақыҭан ихыркәшан Аԥсны атәылахьчара аминистрра акоманда-штаб ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа. Урҭ ирылахәын артиллериатә ар ргәыԥи Аҟәатәи аԥшьбатәи арезервтә бригадеи. Раԥхьаӡа акәны арҭ аҽазыҟаҵарақәа убасгьы рыҽрыладырхәт ареспубликаҿы иҟоу Урыстәыла ар рбаза акәылӡтәы техника агәыԥ. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. 10 мш раԥхьа Ҵабалтәи аҽазыҟаҵарҭахь ихалеит атәылахьчара аминистрра артиллериатә ар ргәыԥ. Дара арҭ амшқәа ирылагӡан ашьха иаԥну аҭыԥ ҭырҵаауан, ишьақәдыргылон абзырбзанқәа, имҩаԥыргон ахысрақәа. Иахьа аҽазыҟаҵарҭахь убасгьы ихалеит Аҟәатәи аԥшьбатәи арезервтә бригадеи ареспубликаҿы иҟоу абжьбатәи Урыстәылатәи ар рбаза акәылӡтәы техника агәыԥи. Уаанӡа Аԥсны атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Владимир Ануа инапхгарала аҳҭнықалақь аҩнусбарҭақәа алархәны, арезерв ахь иҟоу рсиақәа шьақәдыргылон, иреилдыркаауан ахысырҭаҿы адҵақәас инарыгӡараны иҟаз. Ишьҭыхны аԥшьбатәи абригада, актәи амш азыҳәаны дасу иахьрыхәҭаз инеины рхы нырҵеит, изыхәҭаз зегьы иааџьоушьаратәы аус адырулеит. Иазгәаҭатәуп аԥшьбатәи арезервтә бригада иалоу зегьы ар рымаҭәа шыршәыз. Ари аус аҿы ацхыраара ҟарҵеит атәылахьчара аминистрреи ареспубликатә арратә комиссариати. Аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара алегенда инақәыршәаны, ашьхарала ижәылоз аӷа иаанкылара рылшеит ҳархәҭақәа, аха урҭ ааха рыҭаразы ахархәара азутәын арратә авиациа. Дара уи азы адҵа анроу ашьҭахьоуп аҳауахь ианышьҭыԥраа. Арратә ԥырҩцәа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа нарыгӡеит. Раԥхьа иқәгылаз адҵа иҟарҵеит. Ибзиаӡаны егьыҟарҵеит, ахәшьара хәба уҭаратә иҟоуп. Иԥыруаз аистребительцәа аҷкәынцәа, Отырба, Аинар, Пачулиа Тимур, егьырҭ нас ҳа ҳаиԥш ыҟоу нас, ҳақәра змоу урҭгьы ақәтәаны иахьатәи аганахьала убри рызегь бзианы иҟарҵеит. Арра ҳаиртә мчқәа аӷа ааха анирҭа анаҩс, дара ахьыҟаз аҭыԥ иақәкны ахысра иалагеит артиллериа. Ашьхала ижәылоз ампыҵахалаҩ ааха ӷәӷәа анирҭа, уи аҭыԥ ашҟа идәықәлеит аршьаҟауаа. Иахьатәи ҽазыҟаҵара иҳамоу иманшәалан имҩаԥысит, аҷкәынцәа зегьы рҽеидкыланы аӡәыкны еицааит, рхымҩаԥгашьа, реиҿкаашьа, рхысшьа зегьы ибзианы ихысит, иманшәалан иахысит. Иҳәатәуп аҽазыҟаҵарақәа убасгьы ишрылахәыз ҿыц арра маҵзура ашҟа инарыԥхьаз. Абас еиԥш иҟоу ахысра ҳара иҳанаҭоит аԥышәа, абри итҟәацу абжьқәа иаҳауа ҳацәымшәаларц азыҳәаны, насгьы ҳанхысуа ахысшьа аԥышәа ҳанаҭоит, ишысҳәаз еиԥш, убри абас ауп, убри азыҳәан ауп ҳазхысуа абарҭ еиԥш иҟоу аҽазыҟаҵарақәа. Уаанӡа уҽалаурхәхьазма уара? Мамоу, сара раԥхьаӡа акәны абри аррахь санааи, раԥхьаӡа акәны сҽаласырхәуеит абри еиԥш иҟоу аԥышәа. Иааидкылан аруаа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа нарыгӡеит. Уи ахәшьара аҭахоит аҽазыҟаҵарақәа рлҵшәақәа анышьақәдыргылалак анаҩс. Аҽазыҟаҵарақәа ирылахәыз гәыԥҩык Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала иранашьан Аиааиразы амедал. Иара убасгьы атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа идҵала ахысрақәа рҟны зҽалзкааз ирыҭан амедалқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи. Даур Инаԥшьба, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Асабша шьҭа ара 20 рзы Гәдоуҭа иаартхоит Сергеи Дбар ихьӡ зху Аԥсны жәлар рџьынџьтәылатә еибашьра аҳәынҭқарратә музеи. Аофициалтә церемониа рхы аладырхәеит Аԥсны анапхгара, аибашьра аветеранцәа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа. Амузеи азалқәа ааба шьаҭанкыла еиҭашьақәыргылоуп. Ҳазну аамҭазы аҳәынҭқарратә музеи аусзуҩцәа аекспонатқәа реизгара иаҿуп. Амузеи аҷыдарақәа ируаку агәаларшәара азал аҟны ицәыргахоит Аԥсны жәлар рџьынџьтәылатә еибашьраҟны Гагратәи ахырхарҭеи Гәымсҭатәи мрагыларатәи афронтқәеи рҟны иҭахаз аибашьцәа зегьы рыхьӡқәеи рфотосахьақәеи. Амузеи аартра ацеремониа иалагоит асааҭ 1 азы. Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа идҵаҟаҵарала, аӡиас Басла аӡышьҭра рыцқьаразы имҩаԥысуаз аусурақәа хыркәшоуп. Урҭ ақалақь биуџьет аҟынтәи иазоужьын 11 миллион мааҭ аԥара. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Амш цәгьақәа раан ақәыршҩы ӷәӷәала илеицыԥхьаӡа Ҷанба имҩаду аҿы инхо ауааԥсыра аӡиас Басла аԥырхага ду рнаҭоит. Уи аԥаҩқәа ирхыҵны, нырцә-аарцә ихықәынхало ауааԥсыра рыҩны, ргәара иаҵалоит. Басла аӡыршьҭра арыцқьаразы шықәсык аԥхьа зымҽхак ҭбаау аусурақәа мҩаԥган, Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ааигәа, нанҳәа мзазы араҟа иҟаз аӡхыҵра ашьҭахь, Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа хаҭала аӡы зынхамҩа аԥхасҭа анаҭаз дырҭаан ибеит. Усҟан ажәагьы риҭеит ари ауадаҩра аԥыхразы ақалақь ахадара ирылшо зегь шыҟарҵо ала. Аҳҭнықалақь ахадара ас еиԥш аусурақәа рымҩаԥгара дара ишрыдымгьы, анхацәа иҟарҵаз аҳәара иахаҵгылеит, ахарџьгьы азырыԥшааит. Мчыбжьқәак ирылагӡан Басла аӡыршьҭра арыцқьаразы аусурақәа хацыркын. Ҳара есышықәса маҷ-маҷк 10-15 миллион рҟынӡа иазоуҳажьлоит, иахьуадаҩу аҭыԥқәа ҟаҳҵоит. Сынтәагьы убас абри Ҷанба ааигәара ииасуа аӡы Басла иҳаӡбит, иҳрыцқьарц азы иазоужьын 11 миллион. Уажәы иацы иалгеит, ихдыркәшоит русурақәа. Уажәы ҳахәаԥшуеит алҵшәа наҟ-наҟ, Анцәа иҳәар, ари нахыс ауаа аӡы рыҵамло иҟаҳҵеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа иҳәеит, аусурақәа анымҩаԥыргоз еиуеиԥшым ауадаҩрақәа шырԥылоз, урҭ зегь раԥхьа игылан аӡиас ахықәан изакәанымкәа идыргылаз аобиектқәа. Аиашаз уа иҟоуп аргылара, абри анкьа кинотеатр Москва ҳәа иахьгылаз, ресторан Москва, кинотеатр Аԥсны абри иахьгылаз аргылара иҟоу иара ахыбра иара закәанла иҟаҵаӡам, ақьаад амаӡам, убри изыргылоз ауаҩԥсы ианиргылоз аӡы иҭаижьыз агәам рацәоуп. Убра хәыҷык иманшәалаӡам арыцқьара, иара акәакь, аргылара акәакь ықәгароуп. Аха уи уажәтәи аамҭала иҳалшаӡом. Наҟ-наҟ иаԥырхагахо шәаҳбар, уигьы ықәҳамгар ада ԥсыхәа ҳмоуа иҟалар ҳәа сшәоит. Егьирахь убри ада, абри СССР ахаан ишыҟаз аӡы, убри иҭагӡаны зегь рыцқьоуп, ажәытә аҭӡамцқәа нас иахьеилабгақәаз ыҟоуп, егьиуп, аха убарҭ аҭӡамцқәа ирҭагӡаны зегь рыцқьоуп. Ҷанба имҩаду аҿы инхо ауааԥсыра 20 шықәса инарзынаԥшуа аӡиас Басла аԥырхага рнаҭон. Дара ирҳәоит, амш цәгьақәа раан ргәы рҭынчны ишмыцәац, аӡы хыҵны ирыҵалар ҳәа ишәаны. Ну, 20 шықәса ҵуеит абра аӡы хыҵны иҳаҵалоижьҭеи. Џьоук ус рҳәоит, егьаурым ишәыҵалазар ҳәа. Егьаурым ҳәа зҳәо уи изымбац иоуп. Ауаҩы аӡы узхалааит ҳәа акәын дшыршәиуаз ажәытә ауаа, ҳанацәа, ҳабацәа. Аӡы узнеиаат аҩны ҳәа убыс дыршәиуан. Убри изы ҳақәшәаны ҳаҟоуп. Уажәы Анцәа ила рыцқьара иаҿуп, 7 метрак ыҟан, 14, 15 метра идырҭбааит. Уажәы аҵыхәтәан ианҳаҵалаз метрак ибжак иҟара аӡы ааит. Аӡы, нас, ашьхантәи агахь ицароуп, амшын ахь ицароуп. Ари ианзымца, ну, иаԥырхагақәаз аусқәа ҟалеит, иара аԥсабарагьы атәы ҟанаҵеит, еилкаауп, нас, иарҭшәеит, аҵлақәа ҭиааит, егьит, нас, абри амшын иахьалало абраанӡа. Аха ауаагьы, нас, иашамкәа зхы мҩаԥызгоз ҟалеит. Урҭ ирхырҟьаны, аӡы гьежьны, ашьха идәықәырҵан, иҳаҵалеит метрки бжаки аҟара аӡы. Метрки бжаки аӡы анааилак, аҩны иааума зегь ԥхасҭахоит, уи даара ихьанҭоуп, ицәгьоуп. Абри ақалақь ахада днеины, убри аӡы анҳаҵаз, убра днеины, аӡы далаланы ибеит ҳазҭагылаз, иара ихахьы игеит. Абас аус бзиа даҳзаҿуп, даараӡа иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит иаргьы, икомандагьы. Аҟәа ақалақь анхарҭатә усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Емма Хәарцкиаԥҳа иазгәалҭеит аӡышьҭра ахырхарҭа есааира аҽшаԥсахуа, иара еснагь ирыцқьалатәуп, аӡы иаанаго агәамсам рацәоуп, иахьҭачуа аҭыԥқәагь маҷым, лҳәеит лара. Есышықәса абри аӡы хәыҷык аус адумулар ҟалаӡом, избан акәзар, уи иаанаго умбар ҳәашьа амаӡам, иаанаго. Абри абжәы ҵыԥх иҟаз агәаҩара уажә иҟаӡам аҵаулара. Ҵыԥх абра са сныҟәон, а сынтәа ара 5-7 метра аҵаулара ҟалеит. Убас сгәы иаанагоит, абыржәы ашьҭахьтәи иҟаз аӡхыҵраан аӡацарҭа анамаиу, ари аргыларҭа иаунмышьҭӡеит, ана ацҳақәа рыцқьаӡамызт. Аӡы шьҭахь, абри Арастәи аду иаауаз ашьҭахь, даҽакала аӡы шьҭахьла идәықәлеит. Уи аҩыза исымбаӡац сара ҳа ҳҿы иҟаланы. Сгәылацәа зегьы аӡы зны ашьҭахьла ирыжәлеит, Абрыстәи инеиуаз аӡала. Нас егьырахь ацарҭа анамаиу аҽеиҵнахын, иаразнак аӡы ааит агәараҳәа. Аусурақәа мҩаԥызгоз ақалақь ргыларатә фирма аусзуҩцәа ражәақәа рыла, аӡыршьҭра рыцқьаразы аусурақәа еихшан хыхәҭакны. Актәи аӡиас амшын иахьалало, аҩбатәи арыцқьарақәа рнаҩс арҭбаара, ахԥатәи аӡиас аҵа рыцқьара. Арҭ аусурақәа зегь нагӡан. Иҳәатәуп иара убасгьы Аҟәа ақалақь ахадара иҟарҵаз азҿлымҳара иабзоураны Сухумка ҳәа изышьҭоу аӡиас маҷ арыцқьаразы аусурақәа шхацырку. Уи азы ақалақь биуџьет аҟынтә иазоужьуп миллионк мааҭ аԥара. Араҟа аус зуа аспециалистцәа ирҳәоит аӡиас арыцқьаразы аусура ахәҭак махәҿала ишымҩаԥгатәу амҩа иахьаԥну азы. Араҟа аусурақәа хдыркәшараны иҟоуп мышқәак рыла. Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа иазгәеиҭеит ақалақь аҩныҵҟа ишырацәоу аргыларақәа раан аҭыԥ змаз аилагарақәа ирыхҟьаны аҩарӡ мҩангагақәа ахьыршәаҳаз. Ари азҵаарагьы ӡбатәуп, иҳәеит аҳҭнықалақь ахада. Фатима Гергеԥҳа, Роберт Ламиа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Жьҭаара 5 рзы арҵаҩы имш инамаданы, арҵара аус еиҵагылоу абиԥара аҿара ааӡареи рҟны рылшарақәа рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡы рыхҵоуп 17-ҩык рҵаҩцәа. Дара Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрраҿы ирыдыркылеит. Аҵара-ааӡара аус аҟны рлагалаз арҵаҩцәа ирыхҵоу аҳаҭыртә хьыӡқәа рыдырныҳәалеит, иранаршьеит адипломқәеи агәаларшәагатә ҳамҭақәеи. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Арҵаҩ изанааҭ еснагь аҭакԥхықәра ду ацуп, иара инапы иануп зҵакы ду аус, еиҵагылоу абиԥарақәа рааӡара. Аҵаҩцәа идыррақәа рымдара анаҩсгьы арҵаҩы дазааԥсоит урҭ амилаҭтә культуреи аԥсадгьыл абзиабареи рылааӡара. Аҳаҭыртә хьӡқәа зыхҵоу арҵаҩцәа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ихьӡалеи аминистрра ахьӡалеи ирыдиныҳәалеит ҳтәыла аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Иара арҵаҩцәа рџьабаа ахә ҳаракны ишьо ирзеиӷьеишьеит ақәҿиарақәа. Шәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Дарбан рҵаҩызаалакгьы аԥсҭазаараҟны гәаҳәас имоу, хықәкыс имоу акәзар ҟалап абри аҩыза ахьӡ аԥсахара, аха уи еилкаауп, зегьы шәара шәџьабаа аҟынӡа, шәара иахьатәи шәылҵшәақәа рҟынӡа ааиразы даараӡа амҩа ду анысра шаҭаху. Уаҵәтәи ҳлахьынҵа издаҳҳәало аҿар ибзиан рааӡара азыҳәан шәарҭ шәеиԥш зхы иамеигӡакәа аус зуа арҵаҩцәа хымԥада иаҳҭахуп. 4000-ҩык инарзынаԥшуа арҵаҩцәа Аԥсны ашколқәа рҟны аус ахьыруа, иахьа шәара 17-ҩык абри иреиҳаӡоу арҵаҩ ихырҵәо ахьӡ шәахьаԥсахаз, ари даараӡа ҳара ҳзыҳәан игәадуроуп. Арҵара уси еиҵагылоу абиԥара аҿы рааӡареи рҟны рџьабаа дуаз Аԥсны Ахада иусԥҟала Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡқәа рыхҵоуп. Светлана Аҩӡԥҳа, Валери Аҩӡба, Заира Адлеиԥҳа, Наполеон Амҷба, Светлана Мчԥҳа, Манана Арышԥҳа, Зеркана Аҳәԥҳа, Џьулиета Аведиан, Кама Басариаԥҳа, Назырбеи Габниа, Евдокиа Гогәуаԥҳа, Анаит Калеиџьан, Бела Кәакәасқьырԥҳа, Азниф Мырваниан, Светлана Ԥачлиаԥҳа, Римма Ҭарԥҳа, Минора Ҳашыгԥҳа. Иалкааз арҵаҩцәа иазгәарҭеит акыр шықәса дара зҿу имариам рус азы ас еиԥш иҟоу аҳаҭыртә хьӡқәа ахьрыхҵаз дара рзы шгәахәара дуу. Сара сзыҳәаны ари еиҳау ҳамҭа ыҟаӡам уажәы. Аҭаацәаратә ԥсҭазаара аганахьала исҳәозар, сара хҩык арԥарцәа сааӡеит, аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Абри сусураҿгьы хьымӡӷ сымгеит ҳәа сгәы иаанагоит. Абри аҩыза ахьӡ изху сара абри сагьазԥшын, иагьысҭахын, аиаша азыҳәан. Сыԥсҭазаара зынӡа ихаҭәааит ҳәа исыԥхьаӡоит. Иҭабуп даараӡа. Аԥсны Ахада иусԥҟала аҿар реиҵааӡареи акыр шықәса лҵшәа бзиала лусуразы Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы Земира Чықәбарԥҳа иланашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Шықәсы рацәала аҵара-ааӡаратә ус зыԥсҭазаара азызкыз Земира Чықәбарԥҳа хәыҷбаҳча «Алашараҿы» аус луеит. Лара иҭабуп ахылҳәааит лџьабаа ахә ҳаракны иахьыршьыз. Аҵара-ааӡара ашықәс снапы алакуижьҭеи 60 шықәса ҵуеит. Сара аус зуеит уажәы ахәыҷбаҳча «Алашара» методисткас, аха схы сеигӡом аусураҿы, сааӡаҩцәа ракәзар, рызынтәык аҷҷаҳәа аус руеит. Ахәыҷбаҳчаҿы изакәызаалак амаҭәар азыҟаҵара, имҩаԥаҳго зегьы иара ахатәы методика амоуп. Убарҭ аметодикақәа зегьы ахәыҷқәа ааӡаҩцәа ирдыруазароуп ахәыҷқәа рызнагараҿы. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит ҳаиҳабыра, аҵара аҟәша аиҳабы Адлеиба Лиуда Родион-иԥҳа, ҳминистр, иара убас ҳапрезидент, избан акәзар, сара абри аибашьра ашьҭахь, аибашьра ҟалаанӡа исоухьаз рацәан, аха аибашьра ашьҭахь исоуз иаҳа идуӡӡаны сгәаҿы иаанхоит ҳәа иазысыԥхьаӡоит. Арҵаҩцәа зегьы рнапаҿы ирыҭан адипломқәеи агәаларшәагатә ҳамҭақәеи. Амра Зарандиаԥҳа, Александр Чернов, Аԥсуа телехәаԥшра. Мышқәак раԥхьа Мықәтәи аҩбатәи абжьаратә школ аколлектив автомашьына «Газель» ҳамҭас Оҭаԥтәи абжьаратә школ иарҭеит. Ҳәарас иаҭахузеи, автомашьына ҳамҭа дууп ақыҭауааи ашкол хәыҷқәеи рзыҳәан. Ари амашьына Мықәтәи абжьаратә школ хәышықәса раԥхьа иазаанахәахьан жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа руак. Уажәы ҩаԥхьа даҽа автомашьынак рзаархәеит. Убри азоуп араион аҵараҟәша иҟарҵаз абжьгара инақәыршәаны, уаанӡа ирымаз автомашьына Оҭаԥаа ҳамҭас изрырҭаз. Шәџьабаақәа дуқәа зегьы иҭоуп, идуӡӡан ҳәа шәаҳҳәоит ҳаргьы, шәџьабаақәагьы, абарҭ ахәыҷыҷақәа абри ала аныҟәаҳгогьы, еилкааны шәџьабаақәа убарҭгьы аҵара ду уи ҵароуп, уи анаҩсгьы ауаҩ раԥхьа иргыланы шәџьабаа ахәыршьартә убарҭ агәабзиара агәамч Анцәа ириҭааит, иазааԥсаз зегьы иҭоуп, идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауаҭацәа излаарыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы шамахамзар амш бзиахоит, аха амҽыша ауха ашьыжь иналак-аалакны маҷк ақәа леира алшоит. Уахынла 11, 16, ҽынла 21, 26 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 22 градус. Абри ала амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, аха џьаргьы ииашәымган, абри астудиаҿ ҳаиқәшәоит минуҭқәак раԥхьа.